Sápmelaččat läht Norkka, Ruosa, Suoma ja Davi Arjeruossa äämialmot. Arvevirulis saami aasan koulut läht Davimuusas Euroopas. Saamialmot lä juhkujuvon jälji nationalstahti. I oktigdede justeman ollut Sápmelaččakautnuit, mutta arvumelde lä sulli kauhtsilotuvaa olmo. Sápmelaččat lä aikki tjada pirikin Ođđaáiggi, kuolasteemin, pivtuin, äänadaaluin. Sápmelaččat koostudit aasan kouluset. Saami läukka gäävahiskohte oksumlistudi kautsiluki kuudas ja Sápmelaččain le sierra álgoálbmotpäivi. Saami álgoálbmotpäivi le kuovamaan. Tan päivi aavuduvo vuostasta virihkalis saamijohkin. Sápmelaččat lähtääl oassin Ođđaáigassa. Sápmelaččat lähtääl oassin. Erkastan maskille mannamen veljouluina, Ođđaáiggis lä Sápmelaččat siirretään peuto ja johtin ällinvuogis. Ođđaáigasas ällinvuogi. Tuossa 20% saamialmogis. Sápmelaččat lehkeavahiskohtan Ođđaáiggasas vähkenävut, sihke arvevirulus älä. Arvevirulus porraamusat lähä ain mausoletsat saamiroftuin ja luontu avkastellan. Joktake nido velbe saara fisvatsi,